Республикӑра ака-суха ӗҫӗсем хӗрсе пыраҫҫӗ. Ҫурхи культурӑсене 119 000 гектар акнӑ ӗнтӗ. Ку вӑл палӑртнин 63 ытла проценчӗ. Ҫӗрулми пахча ҫимӗҫ лартас тӗлӗшпе те тимлеҫҫӗ хуҫалӑхсем. Уй-хирти лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Шупашкар районӗнчи «Прогресс» хуҫалӑх уй-хирӗнче техника шавӗ пӗр самантлӑха та лӑпланмасть. Ҫурхи культурӑсене паян-ыран акса пӗтересшӗн. Кӑҫал кунта усӑ курман 40 гектар ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Вӑл лаптӑка тулӑ йышӑнать. Хуҫалӑх ятарласа элита вӑрлӑх туяннӑ. Ҫуракисене 26 апрельте пуҫларӑмӑр. Паянхи кун тӗлне ӗнтӗ 95% палӑртнӑ лаптӑксене акса пӗтертӗмӗр. Кирлӗ чухне икӗ сменӑпа та ӗҫленӗ. Трактористсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, специалистсем хӑйӗн вырӑнӗнче. Ҫавӑнпа та ӗҫсем кал-кал пычӗҫ кӑҫал. Пӗрисем акана вӗҫлеҫҫӗ пулсан, теприсем хире тухма васкамаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Приволжское пӗрлешӳре, сӑмахран, халӗ те акма пуҫламан. Республика ертӳҫи кашни ӗҫӗн хӑйӗн вӑхӑчӗ пуррине асӑрхаттарчӗ. Мӗнле сорт пулса? Московский 56. 56. Миҫемӗш репродукци? Полностью 100% элита, кстати. Но чай элита пулнинчен те килет ӗнтӗ. Вӑрнар районӗнче вара Михаил Игнатьев кӗрхи тулӑ анисене пахаларӗ. Аш-какай комбиначӗн директорӗ Николай Оливанов пӗлтернӗ тӑрӑх, 2450 гектартан 35-шӗ кӑна хӗл лайӑх каҫнӑ. Пӗтнӗ лаптӑксем ҫинче халӗ куккурус тата урпа акаҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫал хуҫалӑх куккурус валли 2500 гектар уйӑрнӑ. Пӗлтӗрхинчен 1000 гектар нумайрах. Выльӑх пуҫне ӳстерсе пынине кура апат та ытларах кирлӗ. Йӗпреҫ районӗн уй-хирӗнче те ӗҫ вӗресе тӑрать. Пионер агрофирма ака тӗлне ҫӗнӗ агрегатсемпе пуянланнӑ. Хӑватлӑ техникӑпа ӗҫ хӑвӑртрах та лайӑхрах пулса пырать. Хуҫалӑх ҫӗнӗ культурӑсем туса илессине те тимлӗх уйӑрать. Кӑҫал рапс, горчица, илепер курӑкӗ акса хӑварнӑ. Йӗпреҫпе Канаш районӗнче пирӗн акмалли пӗтӗмпе 2800 гектар. Вӗсенчен 500 гектарне эпир кӗркунне акса хӑвартӑмӑр, 2300 гектарне ҫурхи акатпӑр. Нумайрах эпир акатпӑр зерновой культурӑсем, но кӑҫалтан пуҫласа ҫав технический культурӑсем тепӗр. Ҫавсем шучӗ нумайланса пырать. Мӗншӗн тесен эпир шутланӑ тӑрӑх вӗсем тупӑш нумайрах параҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫӗрулми туса илекен предприятисене те ҫитсе курчӗ. Елчӗк районӗнчи «Слава картофелю» агрофирмӑн иккӗмӗш ҫӑкӑр 250 гектар ҫинче пулӗ. Районӗпе вара 570 гектар. Пирӗн те Елчӗкре ака-суха ӗҫӗсем лайӑх пыраҫҫӗ. Чӑнах та эпир кӗрхи культурӑсене 7336 гектар вӗсем ӗнтӗ пирӗн пӗтрӗҫ тесен те тӗрӗс пулать. 500 гектар кӑна хӑвартӑмӑр. Ыттине ӗнтӗ веҫ сухаласа ҫӗнӗрен акатпӑр. Ну, пур ӗнтӗ 21 пин те ларах пулать. Зерно пӗрчӗллӗ пӑрҫа йышши культурӑсем. И ҫавӑн пекех ҫӗрулми халь акасси пырать. Ҫӗрулмин те эпир пирӗн АСК Яльчике питӗ лайӑх ӗҫлет. И ҫавӑн пекех тепӗр хуҫалӑх. Ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май республика Пуҫлӑхӗ ял хуҫалӑхӗ аталаннине, предприятисем ҫӗнӗ технологисене алла илсе пынине палӑртрӗ. Ҫӗре юратса ӗҫлесен тупӑшӗ те, тухӑҫӗ те пулатех, терӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Валерий Резюков.